Damien Romeo, bonzour. Bonzour. Sa fer enn plezir pou akeyir ou zordi dan nou studio. Ou enn artis, wi, enn artis mwin koni. Zordi mo ena enn batay, setadir seki mo anvi vinn inpe alavan de lasenn artistik. Prezant ou mem a nou bann oditer. Oui, bonjour à tous. Mo apel Damien Romeo, oter, konpoziter, interpret, e mo fer osi teat, komedien. E zordi mo vinn get Inside News pou prezant mwa inpe a Lil Moris e tou bann fans lamizik lokal. Alor, ou prinsipalman dan lamizik lokal, wi, ou finn fer, ou fer interpret ou prop sanson, ou ekrir ou prop sanson, ou mem ou sant li. Koz enn tigit lor sa proze la. Be, anfet, mo debite depi bien lontan, depi laz lepok lekol, ti pe konpoz bann sante avek bann kamarad, nou ti pe gagn bann inspirasion, bann artis deor. E la, depi sa, nou koumans fer bann repriz, seye gete kouma sa pase, kan nou pran enn sante deor, nou sant li kouma sa, be apre nou dir, be kifer nou pa esey interpret enn morso pou noumem, kot nou kapav fer dimoun dekouver nou talan, parski nou dan enn lil miltirasial, bizin dir, be, kifer nou pa exprim nou dan nou prop langaz, nou get enn kou ki sa done. Me an eseyan, enn vini otomatik, e li vini o fil dezane, la nou konpoz bann sante, nou ekrir nou bann prop sante noumem. E a se zour, konbien sanson ou ena a ou aktif? Be la, si konte, savedir ena trwa album, savedir 16, 16, 32, dan le 50, 48 sanson, donk. Savedir, ou ena trwa album. Wi. De ki ou finn fer avek, avek enn group, wi. Avek enn group, e enn ki ou finn fer an solo. Wi. Koz enn tigit lor sa album. Solo la. Wi. Wi. Anfet, album solo la, li vini apre, parski, anfin, dan bann group, ariv enn serten moman, ena bann manb, sipa zot marye, ena zot bann obligasion zot bizin fer. Me la, lespri la vini, vi ki mwa, mo ankor touzour motive, mo dir, be, kifer mo pa esey tant enn lavantir solo. Mo ekrir mo bann prop text, kouma mo ti pe fer li avan, me mo sey gete tousel, san sa lamas, sa lafors, sa ki sa done. Se enn reisit. Be, mo sey enn kou, li pa'nn fer tro sa sikse la, me kanmem, li motiv mwa pou kontigne, parski mwa, anfet, lamizik, se plito enn partaz ki mo pe rod fer. Alor, ou dir pa tro de sikse. Ki sa bann pwin ki okazionn ki ou pa'nn reysi dekole? Be, ena boukou, anfin, ena boukou, ena fwa problem la, li vinn o nivo group la mem. Savedir, ena bann manb dan group la, zot kapav ena mem lide. Ena bann dimoun, zot kapav ena bann lot lide, ena bann konpetision osi. Apre, lor nivo lokal, dan Moris, ena enn mari problem. Seki mo pa kone, defwa, artis nou gagn tandans pou kritik media, nou dir media pa zwe nou sante, pa pas nou morso. Me defwa, ena bann konpetision ant noumem. Enn artis, li pa kontan sa lot la arive. Ouswa enn artis, li dekouver ki sa artis la, li ena enn potansiel, me ki li pa le ki li ariv plis. Donk, ena bann baraz, bann blokaz ki arive, wi. Fer enn CD an solo, mo prezime, li kout boukou larzan. Wi. Me kouma ou reysi arive? Eski ou gagn sponsor ou Wi, mwa, mo gagn sponsor, mo gagn Minister Ar e Kiltir, sa grant la. Me li pa ti sifizan, me kanmem, avek le mwayin di bor, nou fer avek seki nou gagne, nou kapav trase. Me kouma mo pe dir taler, lalbum la pa'nn dekole, se par mank de finansman, parski, kouma to pe dir, bizin boukou kas pou fer enn album serye avek enn bon son, enn bon studio e tou. Me avek sa mwayin ki nou gagn la, nou fer li dapre sa studio la, dapre sa pri la. Me defwa osi avek sa kalite son e fason li ete, defwa osi sa osi fer bann problem ki album la, li pa gagn sa 100% response la, wi. Eski ou finn tap laport osi bann sekter prive par rapor a ou proze? Non, mo pa'nn tape, parski alepok, kouma mo pe dir, letan nou pe tir sa album la, se te plito lanbision pou fer li, nou pa ti pe kone, me apre, avek lexperyans, nou trouve ki pou fer enn bon zafer, se te bizin ena bann sponsor, bizin ena boukou bann sipor sirtou. Damien Romeo, eski ou panse zis avek le metie dartis ou kapav viv? Non, a Moris, mo pa panse, me ena bann artis, parski mo konn sekter otelie osi, ena bann kamarad dan landrwa, zot fer inpe lotel e tou. Me pou viv de lar isi a Moris, li inpe difisil. Li inpe difisil. Me azordi, eski ou pe bizin travay an paralel? Wi, exakteman. Mo pe travay an paralel e lamizik, li plito enn pastan dan mo letan lib, kouma dir, mo fer li. Wi. Aster la, ki ou bi? Be, mo bi pou linstan, se avek, kouma mo pe dir, sa fer ase lontan ki mo'nn koumanse dan lamizik, mo'nn akerir enn lexperyans. Donk, mo bi se fer kone ki mo ti la, mo ti pe manz ar li, malgre ti ena bann obstak e tou. Me mo bi se kontign fer dimoun kone, dekouver, parski ena bann artis ki, kouma mo pe dir twa, ena dimoun pa'nn dekouver zot, me ariv enn sertenn lepok, bann la al rod sa bann artis la, al ekout sa bann lamizik la, parski ariv enn sertenn lepok, to tann mem lamizik souvan, to satire, me kan to mazine ki ena ankor bann lot talan, fer bann resers, mo kontan fer bann resers sirtou, me vwala, mo bi se fer bann dimoun dekouver mwa, kone ki mo ete, parski ena dimoun inn trouv mwa lor lekran, kan mo fer bann zafer teat, e zot inn trouv mwa lor lasenn osi defwa. Me la, mo bi se fer bann dimoun kone ki mo ankor la mem, mo ankor touzour pe fight, pe manz ar li. Eski ou sante dan bann maryaz, bann fet, wi, a lotel, tousala? Mo'nn gagn lokazion, mo'nn gagn lokazion sante dan bann fet, dan bann maryaz, laniverser, fancy fair, konser osi. E ena kouma MBC, MBC se enn laport ki toultan inn res ouver, sa mo bizin felisit zot. Parski a sak fwa nou al tap zot laport, zot la pou nou, zot pas nou sante, zot fer nou fer bann program. Ena bann realizater, bann prezantater mari sinpa, mari serye. Zordi nou finn swazir le platform de Inside News, prinsipalman pou pas enn mesaz. L'antenne est à vous, pas ou mesaz. Ben, mesaz ki mo ti anvi pase, se ke mo trouv lekip Inside News mari sinpa, mari cool. Tou bann artis ki ena bann proze, zot kapav vini, mo panse laport la li ouver. Kouma mwa osi mo'nn vini zordi. Donk, mesaz ki mo ti ena pou pase a tou bann artis, ben, avek lasitiasion aktiel ki pe pase, nou ti bizin esey atrap lame dan lame nou marse. Malgre lefe ki ena bann boukou problem ki nou traverse, me lamizik se enn pasion, donk nou partaze avek lamour e nou partaze avek nou bann fans. Vwala. Tamin Romeo, nou dir ou mersi. Merci beaucoup à vous. E nou pou les nou bann oditer ekout enn ou bann sanson ki nou pou pase zis apre sa antretien la. Ok, mersi, pena problem. Merci à vous aussi. Vwazinn rann mwa enn servis, get to prop zafer. Mo lavi prive, sa pa konsern twa. Mwa, mo finn anvi viv dan mo manier. Vwazinn rann mwa enn servis, get to prop zafer. Mo lavi prive, sa pa konsern twa. Mwa, mo finn anvi viv dan mo manier. Seki dan to lakaz, to napa kone. Kouma mo leve, to ape louke. To pa poz twa kestion kouma mo lakwizinn ape deroule. Mo lavi prive ape menase. Telman mo enerve, mo ti anvi kite. Pourtan kot mwa, wi, mo propriyeter. Azordi mo bizin deklar lokater. Vwazinn rann mwa enn servis, get to prop zafer. Mo lavi prive, sa pa konsern twa. Mwa, mo finn anvi viv dan mo manier. Vwazinn rann mwa enn servis, get to prop zafer. Mo lavi prive, sa pa konsern twa. Mwa, mo finn anvi viv dan mo manier. Mo dir vwazinn sanze, rod enn lokipasion pou to okipe. Si neka twa, mo pa avanse, mwa ki kone kouma pe debriye. Mo dir vwazinn sanze, rod enn lokipasion pou to okipe. Si neka twa, mo pa avanse, mwa ki kone kouma pe debriye. Vwazinn rann mwa enn servis, get to prop zafer. Mo lavi prive, sa pa konsern twa. Mwa, mo finn anvi viv dan mo manier. Vwazinn rann mwa enn servis, get to prop zafer. Mo lavi prive, sa pa konsern twa. Mwa, mo finn anvi viv dan mo manier. Vwazinn rann mwa enn servis, get to prop zafer. Mo lavi prive, sa pa konsern twa. Mwa, mo finn anvi viv dan mo manier. Vwazinn rann mwa enn servis, get to prop zafer. Mo lavi prive, sa pa konsern twa. Mwa, mo finn anvi viv dan mo manier. Vwazinn rann mwa enn servis, get to prop zafer. Mo lavi prive, sa pa konsern twa. Mwa, mo finn anvi viv dan mo manier. Vwazinn rann mwa enn servis, get to prop zafer. Mo lavi prive, sa pa konsern twa. Mwa, mo finn anvi viv dan mo manier. Vwazinn rann mwa enn servis, get to prop zafer. Mo lavi prive, sa pa konsern twa. Mwa, mo finn anvi viv dan mo manier. Vwazinn rann mwa enn servis, get to prop zafer. Mo lavi prive, sa pa konsern twa. Mwa, mo finn anvi viv dan mo manier. Merci. Mersi Brinda, mersi Brinda, pou donn mwa lasans e donn fer mwa konfians. Mersi Brinda, mersi Brinda, pou donn mwa lasans e donn fer mwa konfians. Mo pran le mikrofonn pou mo exprim tou mo lamour. Tomem ki mo kontan, tomem ki mo adore. San twa mo pou perdi, san twa mo dan lespwar. Se pou sa ki mo pe sant sa, wi, pou twa zoli gala. Tomem ki mo oule, tomem mo dezire. San twa mo lavi, me wi, ti pou dan ladezespwar. Se pou sa ki mo pe exprim mo lamour pou twa gala. Pou twa mersi, me wi, komie to konte pou mwa. Mersi Brinda, mersi Brinda, pou donn mwa lasans e donn fer mwa konfians. Mersi Brinda, mersi Brinda, pou donn mwa lasans e donn fer mwa konfians. Mersi Brinda, mersi Brinda, pou donn mwa lasans e donn fer mwa konfians. Mersi Brinda, mersi Brinda, pou donn mwa lasans e donn fer mwa konfians. Kouma mo lavi ti pou ete san twa gala? Mo pe dimande kouma mo lavi pou ete san to lamour. Se pou sa lor sa rege la, wi, mo bien poze. Rekonfor to lamour, me wi, li mari serye. Se pou sa zordi la mo pe vinn pou exprime. Pou twa, wi, wi, san twa mo lavi ti pou dan deriv. Se pou sa ki mo pe vinn exprim twa lor sa rege. De twa, me wi, komie ki to konte pou mwa. Mersi Brinda, mersi Brinda, pou donn mwa lasans e donn fer mwa konfians. Mersi Brinda, mersi Brinda, pou donn mwa lasans e donn fer mwa konfians. Mersi Brinda, mersi Brinda, pou donn mwa lasans e donn fer mwa konfians. Mersi Brinda, mersi Brinda, pou donn mwa lasans e donn fer mwa konfians. Oh, ouais. Ooh, yeah. Donn mwa lasans e donn fer mwa konfians, donn mwa lasans, oh, ouais. Mersi Brinda. Mersi Brinda.